Áp khăn au tơ nam đêm nư. Đưa nó bằng cuốn này, từng tay đi. Cái này tôi mong nó không ngồi khổng mà này. Pi chính sư pô thảu hó hư dang. Pô chao qua đang tắm xôi. Pô chao qua đang tắm xôi. 75 pi lăng lên tô. 75 pi lăng lên tô ơi. Pi lăng khăn lẻ khăn đi mơ khăn sí khăn sam. Pi mơ khăn sí khăn sam. Mơ tham khăn chết phê. Mơ tham khăn chết phê ơi. Ăn bong măn hư dang. Ăn măn hư dang. Kiêu năm hảu qua đang ha xô. Kiêu năm hảu qua đang ha xô. 44 pi lăng lên tô. 44 pi lăng lên tô. Pi khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Pi khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Mơ tham khăn chết phê. Ăn bong măn hông dang. Bơk sí măn hông dang. Hảu qua đang măn nhí xô. Qua đang nhí xô. 38 pi lăng lên tô. 38 pi măn lên tô. Pi lăng khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Pi khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Mơ tham khăn chết phê. Mơ tham khăn chết phê. Sang bok măn hư dang. Sang năm cha yết xô 10 pi lên khúc. 10 pi lăng lên khúc. Pi khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Pi khăn ép khăn nhị mơ khăn sí khăn sam. Mơ lăng tham khăn lăng chết phê. Mơ tham khăn chết phê. Sang bok măn hông dang. Sang bok măn hông dang. Dang tiêu nư hảu qua đang nhí xô. Tiêu nư măn qua đang nhí xô. 8 pi lăng lên khúc. Sang lăng năng lăng ma xê pang. Sang lăng năng lăng ma xê pang. Khăn na pên khôn ngoan năng lăng. Khăn na pên khôn ngoan năng lăng lơ xê lê ơi. Chu cung áp bi đa la qua. Pinh ma cung áp bi đa qua. Quan cung áp khăn đa dô. Quan cung áp khăn đa dô. Sia xô năng lăng ma xê pang. Ha xô năng lăng ma xê pang. Ha pên năng lăng mơ đa xê lê. Năng lăng mơ xê lê. Bi lăng mơ bơ bi tong. Bi tong bơ mẹ tong bi. Cu khăn mơ nong em măn tong ma. Cu khăn tong bơ cha tong ma. Bi tăng cân năng lăng ma tong. Bi tăng cân năng ma tong bi. Tăng cân năng lăng tong ma. Năng lăng tong ma. Tong ma. Tong ma ki ma ki ma. Tong ma ki tong ki lê. Ma xê lê khăn tưng khai tong ma. Ma xê lê khăn tưng khai tong ma. Ma xê lê khăn tong hai ya chang. Ma xê tong hai chang kê. Lu pinh tưng pang khăn tưng tong ma chang kê. Tong ma chang kê ơi. Xê lê khăn tưng chang kê, kông may. Xê lê khăn chang kê, kông may lô. Lu pinh tưng pang khăn tưng chang kê, kông may kai. Kông may kai. Xê lê khăn tưng kông may kai khai. Xê lê khăn tưng kông may kai khai sơ. Xê lê khăn tưng chang kê, kông may kai sa. Chang kê, kông may kai khai sa. Xê lê khai bô, kông bô pa. Xê lê khai bô, kông bô pa. Xê lê khai bô pa bô. Xê lê khai bô pa bô. Xê lê khai chăm la tô ca, xê lê khai chăm pa la tô. Xê lê khai chăm pa tô. Làm sớm một tí nó nhiều việc, làm sớm một tí em ạ. Thì em bỏ đi đang đi về chưa em tâm. Nhiều việc làm sớm một tí không có tiền nó lại. Sê lê khăn tong ngày cọc cha, sê bang khăn tong hà lôm lau. Sê lê khăn đong pau màu mè, sê bang pau màu mè. Chang ngô bệt. Chang ngô bệt. Làm ở dưới mệt đấy, hôm nọ em bỏ đi cùng em lại bỏ bận rồi. Chị đang làm dưới mệt đấy. Sê lê khăn đong pau màu mè, sê bang đong pau màu mè, sê bang khăn linh chang ngô bệt. Ngô bệt mò giang, bệt mò tao quần tao quần hư ho. Ngô bệt ngô tinh quần khao sa, tao quần ngô tinh phác khao sa, quần ngô tinh phác khao sa. Lục kiều măn chông thay vây quần sa, măn chông thay vây quần sa, măn chông thay vòng bảy vòng ba. Ngô bệt cung khao mà đa danh, ngô bệt cung khao mà đa danh. Lục kiều năng kiều bóng khao buông, lục kiều năng kiều bóng khao buông. Con nam kiều hương và khao đô. Con nam kiều hương và khao đô. À, thế hôm qua em đi làm ra hôm nay đấy à? Chị phải hôm nay. Con nam kiều hương và khao đô. Con nam kiều hương và khao đô. Sê lê tơi bố nổi than kinh. Sê lê tơi bố nổi than kinh. Sê pang tơi đơn đồng than áp. Sê pang tơi đơn đồng than áp. Sê lê khao bai cát tẳng boi. Sê lê khao bai cát tẳng boi. Sê pang khao bai sỏi tam tơng. Sê pang khao bai sỏi tam tơng. Lọt mưa khao nhá sưng luôn lao. Lọt mưa khao nhá sưng luôn lao. Tơi thạch cảo na chau. Lọt mưa tơi thạch cảo na chau. Tơi linh chau cốc ngạn tơi sân chang lăng cốc ngạn tơi sân khao khai ngô quần. Khao khai ngô quần. Sai tay các linh cờ đô ma. Sai tay các linh cờ đô ma. Lục kiều đồng ma chữa chó mã thảo oan. Lục kiều đồng ma chữa chó mã thảo oan. Em Ngọc làm hay lắm, học mã nó phải hay chứ em. Không hay mấy đâu anh ạ. Con nam đông loan chữa chó các bệnh loạn thảo bệnh. Con nam đông loan chữa chó các bệnh loạn thảo bệnh. Lục Kiêu nhăng tông mà Biển Đông. Lúc kiêu nhăng tông mà Biển Đông. Biển Bắc. Quảng Nam nhăng đầu lửa Biển Bắc. Lúc kiêu nhăng tông mà Ngoại Đình. Lúc kiêu nhăng tông mà Ngoại Đình. Ngoại Tam. Quảng Nam nhăng Đông Bình Ngoại Tam. Lúc kiêu nhăng tông mà Nọc Pú. Lúc kiêu nhăng tông mà Nọc Pú. Quảng Nam nhăng đầu lửa Nọc Vên. Lúc Tây Phủ Tao Quận. Tây Phủ Tao Quận. Thủ lĩnh chang ổ bếp bầy. Thủ lĩnh chang ổ bếp bầy. Ổ bếp bự giang Tao Quận. Bếp bự giang Tao Quận lử hò. Bếp khay tủ. Bếp khay tủ song pham. Tao Quận lăng người ta canh khứ đổi bên. Canh khứ đổi bên. Lăng người ta ta. Đổi bên ta ta. Ổ bếp mau na pháp tắc pay ta tay tắc phượng khay tủ song phạt tắc canh khứ đổi bên. Gầy được lên mấy cân rồi đó anh ạ. Hai đôi bên đã tạm mây. Hai đôi bên đã tạm. Tiêm binh cắm chối ngần quét tạm. Tiêm binh cắm chối ngần quét tạm. Tiêm binh cắm chối vàng quét sân. Cắm chối vàng quét sân. Quét tạm quát bay qua quét tạm bay bay lê. Bay lê. Bay âu lê lục lan âu pang âu bong âu lê mùa đông. Âu pang lăng lap ngô. Âu pang lăng lap ngô. Lap ngô 13 văn tài đây. 13 văn tài đây. 14 ngày tài đi. Văn tộc 14 văn tài đi. Chính súc, chính súc, sai súc, sinh văn sơ. Sai súc, sinh văn sơ. Sắm văn này. Chính súc, sắm văn này. Lục bọc lăng ngày, khâu năm cô bê ngân sen cô sen đã sắm bộ bọc lăng mưa thiêu lệ khẩn tang. Lệ khẩn tang. Sắm bộ mưa thiêu pang khẩn sắm thiêu lệ tông sao thiêu pang tông hà. Tông sao thiêu pang tông hà. Thiêu lệ kiêu màu thiêu pang kiêu màu thiêu pang lệ khao ông thiêu pang khao chô. Thiêu pang khao chô. Sắp bò mưa thiêu lệ lăng ngày, khâu an thiêu pang khâu an tây. Bà Phương đi ngựa mà. Chị bảo em bảo xuống đây cùng làm thì em lại bảo là em đi đám rồi. Bà Phương đi ngựa mà nhận ra bà Phương quá nhỉ? Cậu Tâm, Tâm nè, em Tâm nè. Lục kiêu sai quần mơ quần nằm sai lính. Quần mơ quần nằm sai lính. Sai mơ các quân quản lính sĩ. Sai mơ các quân quản lính sĩ. Tăng cân long Tây phủ bảy pang. Tăng cân long Tây phủ bảy pang. Tăng cân long ngài vàng là bảy lễ. Tăng cân long ngài vàng bảy lễ. Bảy mưa năng tam bọc hương xa. Bảy mưa năng tam bọc hương xa. Bảy mưa năng câu phố hương sinh. Bảy mưa năng câu phố hương sinh. Bảy tạp thầy vậy hả? Bảy cô xã liệt linh, bảy long cây hương sinh liệt tam. Bảy long năm tinh tỷ giải vàng, bảy long năm xin tảo giải ví. Bảy long sắm tàu mạ. Bảy long sắm tàu mạ, bảy long há tàu kỳ. Phần cây cô phát tinh. Bảy long phần cây cô phát tinh, bảy long cô cây lầu phát. Cây kim phát sai phát. Cây kim phát sai phát chứng. Bảy long pang phải pay xa. Bảy long năng pang phải pay xa, bảy long năng pang phải pay sét. Sét ăn pinh lan va. Sét ăn pinh lan va, xa là màu lan bóng. Chính sư lan bóng khó hử giang, tiêu nam hao qua đảng nhất số. 10 pi lăng nến khúc. Bảy mưa năng pang phải câu an. Năng pang phải câu an, bảy long năng pang phải câu mát. Câu mơ tu lươn đảy du vang, câu mơ cha tăng đảy du yên, câu mơ tu lươn thiên miên đảy mát mẻ. Bảy long phiết tàu lôm, bảy long trộm lao đao, bảy long pạo lao an, bảy long cổ khao san, bảy long bản vô ngọc, bảy long ngân sen bạc vang bạc sen cân, bảy long cổ kim ngân sen phán, bảy sư bác long khen, bảy sư kheo sư đèn long đối, bảy hành tài bảy thăng, bảy hành miệng thầy hàn hành tài bảy tăng mau lăng thầy minh. Bảy long cốc khao oan, bảy long vạn chỉ chạy, bảy mơ năng tứ phục đến pha, bảy mơ năng tứ đà đến ong. Bảy mơ kỳ vong đạo bà, bảy mơ kỳ vong đạo bà sinh, bảy mơ năng vong đèn bà đi. Bảy mơ khổ bạc, bảy mơ năng khổ bạc, khổ bạc quán sinh, bảy mơ năng khổ kim khổ bạc ngân bà đi. Bảy khổ bạc, khổ bạc, khổ bạc, khổ bạc, khổ sao, khổ kim khổ ngân khửn mang tảo lô chai hán. Bảy mơ năng khổ bạc, bảy mơ năng khổ bạc bà sinh, bảy mơ năng khổ kim khổ ngân bà đi. Tiếp khổ bạc khửn ma, tiếp khổ kim khổ ngân khửn măng. Bảy mơ say đón măng. Bảy long năng phay say đón khoăn, bảy long năng phay đăm đón ví, đón ví. cay cốc song pô cay seng, song phăn cay cốc nảy khăn leng, song pô cay seng nảy khăn ác. Bái lông nẳng đai lê mú lông, bái lông nẳng đai pang mú kê. Mú kê mơ khửn khải khảu ông, mú lông bái khửn khong khảu chô, khảu chô kê kin ngai, khảu chô chung kin lau. Khảu mơ nẳng sí phớc khảu ông. Khảu mơ nẳng sí phớc khảu ông, khảu mơ kin sí khảu chô. Mú kê săng khăm hả, mú mả hả tăm. Lăng nhà con chị gái bà Phương mà. Kheo mưn vảy pay sa, nhá mưn vảy pay sai. Mú kê, mú kê lăng tai khon, mú kê lăng tai khon, mú lông lăng tai khỉ. Mưa lăng ơi, bái mưa lăng ơi, phăn cay cốc hon đeng. Bái mưa phăn cay seng khăn ác, phăn cay cốc tai khon, khổ cay lau tai khỉ. Bái mưa pên tai thảy cay tai khon, pên tai thảy cay tai khon, khăm chê 3 pi, song tai khăm khổ bơi, bái mưa nẳng lốc cô chay cô mắc mảy hoa qua. Chay mắc mảy hoa qua. Mưa khăn khai lăng ơi ơi khao ngai, khăn khai khao ngai, khăn đông lông cao lẩu. Khao mưa nẳng ăn phủ chắng tong. Khao mưa nẳng ăn phủ chắng tong. Khao mưa khao mưa nẳng ơi đăm hăm kin ngai. Khao mưa ki đăm hăm kin ngai. Khao mưa ki lăn kỉnh kin lau. Khao mưa ki lăn kỉnh đăm. Chào con nhá. Chào con. Đang cần dù nông kê chơ chăm. Dù nông kê chơ chăm. Đang cần khẩn đông lông chơ khổ. Đêm khuê đêm khao thưng, mi khổ khao thưng, đêm khuê đêm khắc ching mi lảu khao sing. Đang cần dù nông kê chơ chăm. Đang cần dù nông kê chơ chăm. Đang cần lảu ơi, chơ lảu. Bái lông cô cải quan. Bái lông cô cải quan, bái lông bẩm cải chiến. Bái mưa ki căn quỷ du thiên, bái mưa ki căn lỏi du phá. Bái lông căn ngô kỉ bác ơn. Bái mưa ki căn ngô kỉ bác ơn, bái lông căn ngô lỏi bác bối. Bái lông ki căn sung căn khắc cây. Sung căn khắc căn khek. Bái mưa ki căn khek kỉ ta. Bái mưa ki căn khek kỉ ta, bái lông ki căn sung kỉ. Bái mưa căn công pân nơi đâu mương bân sung khảu. Mương bân sung khảu. Kỉ lăn bóc lăng ơi hư giang. Kỉ lăn bóc hư giang, kỉ lăn pá hư hó. Bái mưa sam hom sét pét thom. Bái mưa sam hom sét pét thom sư. Sam hom sét mưa pét thom sư mưa phú. Hom sét lăng ơi thong lăn ma. Hom sét thong lăn ma. Hom sư thong lăn bóc. Lăn bóc hăn hư giang lăng năm chai hiến số lăng bóc hư giang lăng hiến số lăng qua lăng hiến số. Qua lăng hiến số. Này con ở nhà đâu. Bái mưa lăng ơi, côn mảy chang nhà. Côn mảy chang nhà. Sải chang lăng. Côn mảy lăng pay tang. Côn mảy lăng pay tang, bảo lăng pay. Bái mưa lăng ha sổ chó nghiêm. Bái mưa lăng ha sổ chó nghiêm, ha tiền cho sa. Bái mưa lăng pét gỗ chang đồng. Bái mưa lăng pét gỗ chang đồng. Bái mưa lăng tai sung chang keo, pét gỗ sung lăng tai sung sung lăng tai sung sung minh. Tòng phung si yi thép mảy lăng bóc măn hư giang. Anh măn hư giang. Lan ba măn lăng. Bật chi măn hông hỏi. Cai mưa lăng ơi, côn mảy óc nhà. Côn mảy óc nhà. Cai mưa lăng tai sung óc lăng. Sung óc lăng. Then gì ở đằng sau á? Thằng con thơ của dì. Thằng con thơ tháng 6 nó đi. Mới bắt đầu đến xong là tháng 11 là lên cấp nó đấy. Cai mưa lăng pét gỗ óc nhà, cai mưa lăng tai sung óc lăng. Cai lăng đang con say, cai lăng đảy con phá. Cai lăng đảy con phá. Cai lăng mưa tông hảy căn xa. Cai mưa lăng tông hảy căn tinh ơi. Căn tinh ơi. Cai lăng nặng sưng ba, cai căn xa sưng ba hàng. Xa sưng ba. Nó khàn cổ, nó không nói được to đâu con ạ. Cai lăng nặng tu dăm, cai lăng nặng tu sanh. Ăn nặng tu sanh. Nả sung phá. Ăn nặng tơn bay nả sung phá. Ăn nặng tơn ma lăng ô đảy vậy. Cái này ăn nặng tơn ma lăng ô đảy. Cai ăn nặng sau bay chạy, cai ăn sau bay chạy, cai ăn đảy ma hư. Đảy tủ ơn đảy hòn bóc ơi. Đảy hòn bóc. Khi con đảy hòn hương. Đảy hòn xa xên, đảy hòn hương mãi mãi. Đảy hòn hương mãi mãi ơi. Bái mưa lăng pét ta ăn tai a tang. Tai tang. Bái mưa lăng pét kẻo tai lô ơi. Bái lăng tai lô, mưa cáu vang đon păn. Tai lô, mưa cáu vang đon păn. Kẻo lăng ơi tai tang mưa cáu kin cáu ngân đon đi ơi. Tao cai ma xẻo pét ma chang đê cai. Pét vi chính sư cô thâu hư giang, bắp cha hâu qua đảng sang số, 75 pi lăng đến tôi. Pay lăng toi pa đi chắng vang. Au, lúc đó tón khăn Cao Bằng là au. Tón đi au pá. Anh Ngọc. Con chào Ngọc Văn Linh nha. Ba chào Ngọc Văn Linh, chào con. Pay mưa lăng bưng lăng bưng. Pay mưa lăng bưng lăng bưng lai. Pay mưa lăng bưng lai bưng ta. Tai ta tai ma khảu nu che khảu ba. Tai ta tai ma bốc te lảu khảu mu. Khảu mu bốc kin ngai, khảu mu bốc kin lảu. Pay lăng chổi tang Pay lăng chổi tang cam, pay lăng mak tang vi. Pay lăng dầu cơi sặc, pay lăng dầu mak cơi son, dầu lọc cung cau nòn cơi hâu. Pay lăng tưng tui kẹo tui thương, pay kẹo qua kỳ pi nòng lăng thương. Lảu ước lảu biêng. Tang theo lễ. Tang theo lễ. Theo mưa năng theo lễ. Theo mưa năng theo lễ hư giang, theo mưa năng siêu phản hư ho. Sang ơ, lúc khăn Cao Bằng chéo lắm. Làm sớm thì mai nó sớm hơn chị ạ. Pay lăng năng kem nhất kem nhị, pay lăng năng kem pi kem nong, kem pi nhăng pay con kem nong pay theo. Làm sớm trong đêm. Kem anh kem ho hàng pay theo. Sáng mai vẫn làm. Kiêu cung pay lễ khảu tha, con nang cung pay pang khảu na. Con cái làm pay lễ na hư lễ lọt ta, con nang pay pang na hư pang lọt tẻo. Lễ nai bô lọt tẻo tặc phăn, pang nai bô lọt tang tặc son. Lễ nai bô lọt tẻo tang, pang nai bô lọt tang tặc son. Lục kiêu cung pay na bơ, lục kiêu cung pay lễ na khảu tha, con nang cung pay pang na khảu tha ơi. Mưa du khai tao quần linh chàng hô bếp, hô bếp lăng ơi hư giang tao quần hư hô. Sai ơi ya, lục kiêu khai tóc khai tâm bưng, con nam không tóc là không bưng mà. Lục kiêu tân ma áp si pang, sân nâu ki lừa sàn si. Xe ao tong đai lê bi giang, xe ao mưa kiêu pang lòng hò, xe ao tong than lê khăn pang, xe ao tong than pang khăn. Xe lê ốc tô ti đa qua, xe pang ca tô cọp đa tô. Hết cái nó chỉ biết thầy mà đi. Chết khăn, chết khăn hết cũng gì, hết là thầy thích mà đi. Chết khăn nó mình phải vì nó kích phấn này. Chết khăn ăn đáy tôi cô ăn hả, khăn ăn đáy tôi mẹ, hết là hết ý mà đi. Mưa lăng e to pay ching e la lăng sa nơ pung pang ma ching nâu nâu a nha nâu tốc ching pang ang tốc. Tô ti kin năm mai la tông tam lu hết cô tam tang hết nang chi lăn linh ma si pang na quan si li. Hao tu pet tu ma tu kai ma ma chang le. Tu kai ma. Tu kai ma tu kai phu na. Mưa lăng ơi, ching na lăng se lê lai mưa, se pang pay lai khảu lai khai. Se lê pay lai khai bi chân, se pang pay lai khảu bi qua. Cu bi mơ bơ ca mê tông dô, cu căn mơ bưng chi tông ma, cu bi năng năng ma tông bưng, cu căn năng năng dưa tông ma ơi. Tông ao ki ma ác se pang, tông ao ki lưa san se lê. Se lê khăn tông ai ác khuăn, se pang khăn tông ma ác đi. Ác đi ao tư lục bên đủ, ác khăn ao tư nạp bên đủ, ha sổ cho mêm ha tiền cho xa. Đi ơi nai ác đi sang lăng năng lăng ma si pang, ác khăn ha ti na côn ngoan năng lăng đủ si lê. Dinh chu cung áp đi đa qua, binh quan cũng báu khăn đa dô. Phủ ꞌvi ha sô nẳng lăng ꞌmá sí pang, phủ khăn ha tên nẳng lăng mù sí. Phủ ꞌvi ꞌmự bớc ꞌme tong đin, phủ khăn ꞌmự bớc chỉ tong ꞌmá, nẳng lăng ꞌmá tong đin, nẳng lăng lửa tong ꞌmá. Song ngao chỉ ꞌmá ăn sí a pang, song ngao chỉ lửa san sí lê. Súc ꞌmá sí lê khăn tong hảư chang phing, phing sí pang khang khăn lửa tong ꞌmá chang keo. Sí lê khang khăn chang keo cốc mai lung. Súc pang khang khăn chang keo cốc mai cai. Khang khăn cốc mai cai thái thượng, sí pang khang khăn cốc mai lung, thái xa, ua cũng đây. Sí này thái bố phúc bố phà, cái này thái bố phà bố phước nè. Sí này thái căn đao tổ khá, cái này thái căn phá tổ tệ. Này thái căn đao tổ bạc lệ. ꞌMá a khai tó khai lên xa, lửa san tang tốc tang lên xe tư. Xe pí lăng ꞌmự ha số cho nghi, xe khăn ꞌmự ha tiền cho xa. Xe pí chính sư bươn chi mẳn nộp giang, bươn chi hậu quả đảng chi số. 65 pi nẳng đin tui, sét đi ꞌmưa lan bốc đi sang, tiêu nam máu qua đảng đi số 80 pi đin tui. Sét đi ꞌmưa phu si nhí thế, lan bốc khó đi sang, tiêu như hậu qua đảng tam số. 85 pi nẳng đin tui. Sét đi au tư lục đin lục tư nam đin lư ha số ha tỉ. Đi ai bó đảy siêu lạc lòng tông hãy thái sự. Khăn ai bó đảy siêu cương lòng tông mà thái xa. Siêu lạc tông hãy thái dần dần. Khăn ai siêu cương tông mà quan tông hãy dần dần. Sác ꞌmứng dú tô tảu ꞌmí tang, đang ꞌmứng dú đươn đong ꞌmí pinh. ꞌMí pinh dú chang sác khổ thân, ꞌnọng dú chang thân khổ tay. Sác ꞌmứng dú tô tảu thốc lương, đang ꞌmứng dú đươn đong chưng choi. Lan au lơ khăn ê đa pay ꞌmưa khảu thân phúc say nong. Lan au khăn đi tang khăn pay ꞌmưa khảu muôn say du ơi. Lan au khăn tam ꞌmưa nhắc sác manh lê. Lan au khăn đi ꞌmưa nhắc thân ta manh khỏe. Lan đi lan khăn mẹt khăn đi ꞌmưa khăn đi khăn tam. Khăn khăn lan chết thế. Chi mân lọc giang. Chi hậu qua đang là số thi số. 65 pi lăng lên tôi ban đi khăn đẹp khăn đi mơ khăn đi khăn tam khăn khăn lăng đẹp đẹp. Lăng bốc lăng đi sang lăng lăng chạy đi số 80 pi lên tôi. Lăng đi khăn đẹp khăn đi mơ khăn đi khăn tam khăn khăn lăng đẹp đẹp. ꞌMá lăng lan bó khó ꞌvi sang, tiêu như hậu qua đảng tam số, 85 pi lăng lên tô. Ban đi au tư lục lên lan, phủ khăn au tư lục lan, là ha số. Ban đi lăng mơ ha số cho hiền, ban khăn mơ ha tin cho sang người. Ban đi ꞌmá đôi pác căn chu, pang ha chu, ban khăn ꞌmá đôi cu tinh vịt khăn la đi. Khai tóc khai phủ khuăn, tang tóc tang phủ vị, phủ vị ha số năng lăng ꞌmá sí pang. Phủ khăn ha tin năng lăng lư, la sí lì. ꞌMá ác nhăng đon. đon vòng, san nhăng đon hô nư yap. Xe trâu lăng vòng nhà đa vòng nhị mơ vòng chi vòng khang, khang vòng lăng chết phép quay yap. Chính sự lăng vậy, pô lăng mừng vì giang, mừng anh hậu qua đang khám đăm mừng yap. Mơ lăng ai hà tích tỷ lên tổ yap. Lăng con lăng ai thết kỳ ai coi lăng hơi, kỳ mà qua coi lăng thết một số thết chính lâm sắc mơ nhà hà chú mơ thì. Lăng con lăng ai đây khay tí lộ tổ mà khay mưng ai tí tang tổ teo. Mong mang nhăng du tí quan khư, mong hôn nhăng du mưng quan xa. Lăng này lăng chết một thịt hi lục bốc lô tô tàu nhăng khư. Khu si nhị thịt lục bao lục lô du đần nong nhăng rê pơm. Sắp bao mưa đai lệ suộc vòng, sắp bao mưa đai pang là suộc mang hơi, suộc bao kỳ vòng mạc mà say, suộc bao kỳ vòng ngôn mà leo. Lục bọc dô tô tàu nhăng thương, lục bao lục lô phủ si nhị thịt du đần nong nhăng rê pơm. Lục bọc nhăng bên khâu pay bèo, lục khao lục cười nhăng bên leng pay thắp mây ắt. Nhăng mia nắm tớc tay nắm lòng thòng, nhăng mia nắm tớc tay đòn vòng, nhăng mia nắm thêm tao lip hô nâng. Nhăng mia lăng ba đi vòng ai, nhăng mia lăng linh pai vòng ơ. Ăn nâu lơ vòng nghe là vòng nhị mơ vòng khi vòng khang, khang vòng lăng chết phép cây. Bực anh mưng đi giang, hậu qua đang khám đăm, mà thịt đi lên tổ. Vòng ngày khâu ba đi coi ai, phú vòng khâu linh pai coi ngư. Phú vòng mơ chang con ác đàng, vòng ơi mơ chang sân áp sắc, áp sắc ẩu phan, ác đàng ẩu khăn ơi. Nhăng mia lăng na kinh vòng soi, nhăng mia lăng lượt hỏa vòng chai, khăn na bốc mắt đàng khăn hỏa mắt sắc, mắt sắc ẩu phan, mắt đàng ẩu khăn ơi. Nhăng mia lăng ơi, măn bốc măn hỏa, măn bốc lăng lượt đàng, măn hỏa lăng lượt sắc. Mơ lăng ơi, coi lăng ơi, van vòng khâu ba đi coi ai, vòng ơi khâu linh pai coi người. Phú vòng khăn kim kết đôi nam, phú vòng khăn kim cang đôi hiu. Phú vòng năng lăng mà theo pang, vòng ơi năng lăng lơ theo lì. Khai tóc khai xì pang, san tăng tóc tăng xì lì, xì lì ốc tông hay quan khư. Phú khăn ốc tông mà quan xa. Khay kỳ mạc pa tham tăng bếc, khay lông mạc kim chết tăng khang. Khên tay au kim lách tóc tăng, khên tay au kim khang tóc lô. Kim lách tóc mơ nhăng tiêu lô thái thượng, kim khang tóc mơ nhăng tiêu tăng thái xa liệt. Kê khương mưng ốc mơ khang xích nhị, kê gâu quan khương ốc mơ thi xích chạy. Khương mưng bùa đe theo mơ cặp minh ma xì pang, bùa đe theo mơ cặp minh quang xì lì. Xì lì ca tông hay thông tâm, xì pang ca tang khương thông tha ư. Ma áp khâu túc khai xì pang, lửa san tang tộc tang xì lì ư. Chào bác Tích nhá, em đang làm ở chỗ trại Chầm bên này. Cũng gần gần nhà bác nhưng mà không đi chơi được đâu. Ma lăng ơi, xì lì khăn tông hay cốc trà, xì pang khăn tông na lốm lâu ơi. Xì lì lăng khăn tông pâu màu mè, xì pang mơ lì. rim hò ví dang, tao quân năng ví hò. Dú vịt dú tinh khuông khảo sát, tao quân dú tinh phác khảo sar. Lục khiêu mắt chông thay vay con xa, con nam mắt chông thay bóng bay bóng ba, khu vịt khung khảo mà đã danh ấy. Lục khiêu khung viêu bóc khảo cuồng, con nam viêu hồng và khảo đôi. Xê lê tơi bua nổi thẳng chênh, xê vang tơi bua nổi thẳng áp, xê lê khảo bài cát tăm bòi, xê vang khảo bài sỏi tăm tưng. Lót mơ khảo nhá sương luân đao, lót mơ tơi thạch cảo na châu. Tơi đinh châu cốc ngạn, tơi sân chạm cốc số, đồng mà tưởng khẩu khai ngô quân. Em đang làm ở chỗ Lục Nam, ở bên trại Trầm bên này bác ạ. Ở nhà Hai Dâu Bắc Tích. Chắc là cũng gần gần nhà bác ở đây nhưng mà không đi chơi được. Chào con Tuấn Anh nhá. Mẹ bảo đi theo mẹ nhưng mà lại có dịch vụ lại không được đi, lại ở nhà nghỉ mát. Con ở nhà nghỉ mát, lúc khác có đám khác đấy. Sau hết dịch có đám khác thì đi hộ mẹ nhá. Cả anh Tý không đi, không dám đi.